En la parte más alta de la ciudad, sobre una columna, se encontraba la estatua del príncipe feliz. Era hermosa, de plomo pero recubierta de oro, con 2 zafiros brillantes en sus ojos y un rubí en la empuñadura de su espada. Políticos, comerciantes, ricos y pobres, jóvenes y viejos, todos admiraban la estatua. Incluso las madres, cuando reprendían a sus hijos, les decían: «A ver si aprendes del príncipe feliz». Se acercaba un invierno muy frío en el norte de Europa y las aves emigraban hacia el sur. Un grupo de golondrinas sobrevoló la ciudad en dirección a Egipto, pero una se había rezagado. Por eso, como anochecía, se detuvo a descansar y buscó cobijo a los pies de la estatua. A punto ya de dormirse, una gran gota de agua cayó sobre su cabeza. La golondrina miró extrañada al cielo, pues no había nubes. Se acurrucó de nuevo, pero cayó otra gota, así que decidió buscar otro cobijo. Ya iba a emprender el vuelo cuando fue sorprendida por una tercera gota. Miró hacia arriba y vio que no era lluvia, sino lágrimas que salían de los ojos de la estatua. La golondrina se encaramó al hombro de la estatua. «¿Quién eres?», preguntó. «El príncipe feliz», fue la respuesta. «Entonces, ¿por qué lloras? Me has empapado». Cuando vivía en el palacio, mi corazón de carne era muy feliz, y las pocas veces que salía, el pueblo me saludaba sonriente. Pero ahora mi corazón de plomo sufre, porque desde esta columna veo a personas muy necesitadas, y lloro porque nada puedo hacer por ellas. Si tú quisieras ayudarme, está bien, dime. Verás, allá al fondo, en una casa humilde, vive una costurera muy pobre. Su hijo está enfermo y con fiebre, pero ella solo puede aliviarlo con un poco de agua. Por favor, arranca con tu pico el rubí de la empuñadura de mi espada y llévaselo para que pueda comprar unas naranjas al niño». La golondrina así lo hizo. Como la costurera, cansada, se había dormido, dejó el gran rubí rojo encima de la mesa y, antes de irse, agitó suavemente sus alas junto al rostro del niño para aliviar su fiebre. Al regresar, contó lo que había hecho. El príncipe alabó su buena acción y le habló de la alegría que tuvo la costurera al despertarse cuando descubrió el rubí. Esa noche la golondrina durmió muy feliz a los pies del príncipe. Al día siguiente se despidió de él para seguir su viaje a Egipto, pero la estatua le pidió otro favor. Al otro lado de la ciudad vive un estudiante en una buhardilla. Pasa frío porque no tiene combustible para la chimenea y también hambre. Por eso está adormilado entre los papeles de su escritorio. Por favor, llévale el zafiro de uno de mis ojos para que compre comida y leña». La golondrina arrancó uno de los zafiros y voló. Entró en la casa por un agujero del techo y dejó al lado del estudiante el magnífico zafiro. El joven lo descubrió y se alegró mucho. La golondrina regresó y contó todo a la estatua. Volvió a despedirse para volar hacia Egipto, pero el príncipe le pidió que se quedara una noche más. Había descubierto que una niña pobre, vendedora de fósforos, estaba llorando en la plaza. Se le había caído la mercancía al arroyo y su padre iba a castigarla si regresaba a casa sin fósforos ni dinero. «Por favor», dijo el príncipe, «arranca el otro zafiro y llévaselo para que su padre no la golpee». La golondrina aceptó a regañadientes. Cuando dejó caer el zafiro sobre la mano abierta de la niña, ésta dejó de llorar y regresó contenta a su casa. Al volver, contó al príncipe la alegría de la pobre niña al recibir el zafiro y añadió: «Como ahora eres ciego, me quedaré siempre contigo para servirte». «No», dijo el príncipe, «debes volar, porque aquí empieza a hacer frío y puedes morir». «Ahora yo soy tus ojos», respondió la golondrina. «Por eso voy a hablarte de las maravillas que he conocido en Egipto, para que las veas con tu imaginación». La golondrina le habló también de muchos pobres que había descubierto mientras volaba por la ciudad. Por eso el príncipe le pidió que arrancase las láminas de oro que recubrían su cuerpo para repartirlas entre ellos. Empezó a nevar, pero la golondrina siguió contándole sus viajes por Egipto. Finalmente, cuando sintió que moría por el frío, se despidió del príncipe. Le explicó que iba a dormir el sueño de la muerte, un sueño muy feliz por lo que había vivido esos días. Entonces besó al príncipe y cayó muerta a sus pies.
y en ese momento sonó un crujido extraño en el pecho de la estatua. El corazón de plomo se había partido en dos. Al día siguiente, quienes antes alababan al príncipe feliz ahora lo despreciaban. ¡Qué estatua tan horrorosa! Al alcalde y a los concejales les parecía indigna, igual que la golondrina muerta a sus pies. Así que tiraron el pájaro al basurero y ordenaron fundir el plomo de la estatua para hacer cañones. Como el corazón roto no se fundía, acabó en el basurero junto a la golondrina. Fue entonces cuando Dios pidió a un ángel que le trajese las dos cosas más valiosas del pueblo, y el ángel recogió de la basura el corazón roto y la golondrina muerta. «Has elegido bien», exclamó Dios, «este pequeño pájaro cantará por siempre en mi jardín del paraíso, y en mi ciudad de oro el corazón del príncipe feliz cantará eternamente mis alabanzas». Sabemos que para preparar unos huevos fritos con bacon necesitamos que colaboren una gallina y un cerdo. Sin embargo, son colaboraciones muy diferentes, ya que la gallina solo participa mientras que el cerdo se implica. En la historia que hemos contado, el príncipe feliz, mientras vivía, solo participó en la vida de su pueblo, pero después conoció a ese pueblo, lo amó y se implicó en su vida. También la golondrina acabó implicándose con el pueblo y con el príncipe. Fueron amores entregados que, por eso, perduraron más allá de la muerte. Igual en nuestra vida, lo más importante siempre atañe al amor. La persona con quien nos casamos, los hijos y los padres, los hermanos, el amigo fiel, un ideal de servicio, el amor a Dios que debe impregnar todos los otros amores, la vocación. Y en esos asuntos no basta con participar, tenemos que implicarnos, pues el amor exige entrega y sacrificio, y solo el amor verdadero perdura más allá de la muerte, para siempre, para siempre, para siempre.